وصحبه وسلم. على أبناء الحي والضمير والشاطر والمسيح والحي أبو بكر بن أبي طالب العطاس الشيخ أبو بكر بن سعيد الشيخ محمد مولانا الشيخ الأرشد بن عبد الله البنجلي، مولانا الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاج إسماعيل بن الشيخ الزيني بن عبد الغني المنصوري وفضل السيد وجميع سلاسل إسنادنا الله يعلي درجتهم وينفعنا بهم ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم ونورهم ولهم وسلم. حضرة المسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وأن لا يتغير الأول قبل الثاني. Kita masih berada di syarat ijab qabul dalam jual beli, yang mana ijab qabul adalah salah satu rukun dalam jual beli atas mu'tamad madhab Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Nah, dan syarat sigot jual beli itu disebutkan dalam kitab sini kurang lebih 13 macam. Ya, apabila terlengkapi 13 syarat yang disebutkan sidin di sini, maka sahlah sigot atau ijab qabul dalam jual beli. Lamun kurang syaratnya, biar beijab qabul versi kita, kita sangka itu ijab qabul, sakalinya kurang syaratnya, maka itu kada terhitung ijab qabul. Nah, syarat ijab qabul dalam jual beli ada 13. Beberapa sudah kita baca, yaitu semalam syarat pertama, antara ijab dan qabul itu tidak terhalat, kada tahalang, ya, kada tahalat lawan omongan nang kadada hubungan lawan akad. Itu syarat pertama. Apabila seandainya inya ada antara urang ijab dan qabul, sakalinya urang haratan baakuran, haratan beijab qabul, soalnya ada seikung nang datang menyeleneng, menyeleweng, menyelonong, ya kah, diputusnya antara ijab dan qabul tadi. Atau urang kah datang misalnya, anu, di pasar misalnya urang ijab qabul sakalinya, oh, jar, apa habar? Baik, jar, ya kah? Urang sudah nang baakad sudah nih, gara-gara nang datang tadi menagur, merawa, kayapa habar, jar? Baik, jar. Nah, iya am, baasa am napa? Ijab qabulnya. Kenapa? Karena antara ijab dan qabul kada boleh tahalat lawan omongan di luar akad. Biar sekedar menyapa urang kada boleh. Syarat pertama. Syarat kedua, kada tahalat lawan diam. Ya kah? Kada tahalat lawan diam nang panjang. Seandainya seikung, aku jual, jar, barang ini seharga sekian. Sakalinya nang menukari ngini ragu-ragu kan, apakah maungut, tumat mikirakan, terima kah kada kah? Ya kah? Lah 5 menit aja dijawabnya. Aku tukar, jar. Ah, ngini napa? Putus ijab qabulnya karena bejeda dengan diam nang panjang. Sukut tawil. Nah. Syarat nang ketiga pada ijab qabul, bahwa antara ijab dan qabul harus selaras, harus sama. Mun nang seikung, aku jual barang ini seharga, jar, 10.000. Jar nang seikung, aku tukar seharga 8.000. Kan kada sesuai, kada selaras, kada sah. Atau barangnya beda, ya. Aku jual, jar, baras, anu, napa misalnya, seharga 10.000. Jadi jar inya, aku tukar baras Unus, jar, atau baras Siam, ya kah, seharga 10.000. Kada sesuai. Nang disambat barasnya nang ini, sakalinya nang anunya, baik barangnya atau harganya berbeda, kada sah ijab kabulnya. Antara ijab dan kabul harus sesuai, harus sesuai, selaras. Nah, ini syarat ketiga. Kemudian syarat keempat, semalam kada begantung lawan sesuatu, kada beikat lawan sesuatu. Ya kah? Amun seandainya diikatakannya lawan sesuatu, maka kada sah. Contoh, jar inya, amun seandainya aku dapat, anu, ganti nang hanyar, kendaraan nih lah, urang betakun, kendaraan jual kah, jar. Munnya aku dapat nang hanyar, jar, nang pina tebagus, jar, aku jual ai, jar, lawan ikam, jar. Itu ngarannya beta'lik, beikat. Munnya dapat sesuatu banda nang hanyar, hanyar dijual, kada sah. Nah, syarat selanjutnya kada bawaktu. Mun bawaktu kada sah jual beli. Contoh, aku jual, jar, kendaraan ini sebulan. Bawaktu, itu kada jual beli ngarannya, itu napa ngarannya? Nyewa. Munnya sebulan. Nah, maka syarat, anu, ijab kabul, syaratnya kada bawaktu. Nah, ini tingkas sini semalam kita membaca syarat jual beli. Kita ulangi untuk mengingat kembali, ya kalo. Nah, syarat sigot jual beli selanjutnya nomor berapa berarti ini? Lima sudah kita sebut. Nah, nomor enam. Alla yataghayyaral awwalu qabla tsani, bahwa tidak berubah yang pertama sebelum yang kedua. Yang pertama memulai, urang nang meucap ijab misalnya, kada beubah, kada menarik ijabnya sebelum nang kedua menyahut. Kada berubah pikiran, bahasa simpelnya, nang pertama ngini. Kalau misalnya, aku jual, jar, barang ini seharga sekian, soalnya balum disahuti, anu, balum disahuti nang seikungnya, kada jadi, kada jadi, jar. Napa? Kamurahan. Hadang dulu bahasa-bahasa. Aku jual seharga sekian, jar, ditambahinya misalnya anunya. Bisa. Ini berarti mun diralat, direvisi, napa? Berubah urang nang pertama mengucapakan dari omongannya sebelum nang kedua menyahut, itu membatalakan sigot ijab kabul. Paham lah? Nah. Karena itu jar sidin, bi an yusirral badi'u ala ma ata bihi minal ijab awil qabul, dengan bahwa konsisten mempertahankan al-badi'u oleh orang yang memulai ijab qabul, ala ma ata bihi, atas apa nang inya ucapakan dengannya dari ijab dan qabul. Kada boleh inya maubah, kada boleh beubah hati sebelum nang kedua menyahut. Mun sebelum kedua menyahut omongannya, maka ijab qabulnya kada sah. Nah. Syarat selanjutnya, wa an yatalaffadha bihaitsu yasma'uhu man biqurbihi, dan bahwa inya meucapakan dengan sekira-kira mendangar akan ucapan itu oleh orang yang di dekatnya. Nah, jadi ijab dan qabul syaratnya pulang harus nyaring. Kada pang harus sepasaran dangar, kada jua. Tapi harus didengar oleh lawan bicaranya. Harus didengar oleh orang nang di dekatnya, khususnya orang nang baakad lawan inya harus mendangar. Nang kaya orang sumbahyang jua. Munnya sumbahyang inya kada mendangar, kada sah bacaannya. Baca Fatihah. Kalo? Salah satu syarat napa? Salah satu syarat membaca Fatihah dalam sumbayang, nang baca mendangar. Kada mendangar kada sah. Sama lawan ijab kabul. Syarat sahnya inya mendangar. Dan urang nang di sekitarnya pun juga dapat mendengar. Khususnya siapa tadi? Urang nang napa? Nang berakad lawan inya, baik pembeli atau penjual. Nah, maka lamun seandainya kada mendangar urang nang di dekatnya, falau lam yasma'hu man biqurbihi lam yasihhal bai'u, tidak sah jual beli. Mun kada kadangar, kada, biar seandainya urangnya ngini, ya kah, jeranih banar talinga sidin. Urang bebaya besuara aja tuh nyata kedangaran lawan sidin. Itu kalau diasi jar, itu jar urang nang punya kemampuan apa nih? Kemampuan mendangar sesuatu nang kada kawa dideteksi urang. Jar sidin, wa in sami'ahu sahibuhu lihidati sam'ihi. Biar mendangar urang nang meucapakan nitu karena tajam pendengarannya, tetap kada napa, kada sah ijab kabulnya. Karena nang diasi pendengaran urang banyak, kada pendengaran sidin. Mun urang banyak kada mendangar, biar sidin jeranih talinga mendangar, kada sah ijab kabul. Nah. Nah. Kemudian syarat selanjutnya, wa baqaul ahliyati ila wujudi syiqqil akhar, dan kekalnya kemampuan menggunakan harta sampai adanya sahutan dari pihak yang lain. Sampai adanya sahutan dari pihak yang lain. Artinya urang nitu terhitung mampu menggunakan hartanya sampai disahuti oleh pihak kedua. Maka kalau seandainya jar sidin, ya, urang nang pihak keduanya ngini kada sadarkan diri sebelum disahuti pihak lain, pingsan misalnya. Sidin ni baakad, sakalinya tuntung beijab, pingsan saikungnya. Ya kah? Anu, pingsan sidin nang beucap, maka akad jual beli tadi kada sah. Kenapa? Karena urang nang tadi hilang kemampuan inya menggunakan harta inya sebelum ada sahutan dari pihak lain. Karena itu kalau seandainya jar gila pihak nang pertama sebelum qabul, falau junnal awwal qabla wujudil qabul lam yasihhal bai'. Lamun gila pihak pertama sebelum adanya qabul, kada sah jual belinya. Lam yasihhal bai'u. Nah. Nah. Nah, syarat selanjutnya ini, anu, salah satu syarat nang penting, yaitu jar sidin wal khitab. Wal khitabu artinya apa? Dan mengkhitab. Mengkhitab nitu artinya, anu, menunjuk ke urangnya. Ah, itu tah khitaban. Nah, harus ada nang bi'tukanya nitu nah, bi'tuka. Aku juali ikam. Nah, baikam nitu khitab ngarannya. Alah. Aku juali ikam. Ikam nitu khitab. Maka amunnya seandainya aku jual ja tingkat situ ja, kadada baikamnya nitu, kurang syaratnya ta. Syarat napa? Syarat sigot, ijab dan qabul. Karena syaratnya harus ada khitab. Kamudian, nah, berarti ta anu, Pak, anu, bapang ijab kabul kita biasanya, kita baakad tuh biasanya tukarlah jar, jual jar. Kadada ikamnya kalo. Ya kah? Dihitung napa tuh? Kena, kena di ujung kena kita bahas lah. Kena. Intinya tuh berarti kurang syarat tuh habis dah. Karena syarat sigot jual beli harus ada khitab. Harus ada khitab. Sedangkan praktek jual beli, walaupun di wadah kita sini ada akad tukar jual, tapi kadada ikamnya, kadada khitabnya. Nah, berarti itu kurang syarat. Nah, Bapak, napa prakteknya, praktek nang kita lakukan itu? Kena, kena di ujung kena kita bahas. Taib. Wal khitabu. Syarat selanjutnya, wa ay yutimmal mukhatab. Dan bahwa menyempurnakan orang yang dikhitab. Bahwa menyempurnakan oleh orang nang dikhitab. Nah. Kemudian, wa ay yadhkural mubtadi ats-tsaman, dan bahwa menyebut oleh orang yang memulai akan harga. Nah, ini syarat penting jua. Urang nang memulai akad itu harus menyebutkan harga. Nang memulai akad tu inya kada mesti harus penjual, kada mesti. Inya dalam praktek, anu, dalam praktek napa? Praktek jual beli, walaupun kebiasaannya nang memulai baakad nitu penjual, tapi kada mesti harus penjual. Karena itu disebutkan sidin bahwa menyebutkan oleh orang nang maawali akan harga. Karena bisa aja diawali oleh orang nang napa, pembeli. Misalnya di dalam kitab fikih kita misalnya pembelinya ngini mauruki lawan napa, lawan penjual, juali pang aku jar HP ikam nitu jar. Itu ngarannya istijab ngarannya dalam kitab fikih tah, bahwa nang memulai nitu adalah pembeli. Tapi kebiasaannya, ya kan, nang ngaran ijab kabul diawali oleh penjual. Intinya siapakah nang maawali ijab kabul itu disyaratakan harus menyebutakan harganya. Nang pihak kedua kada perlu lagi meulang harga, kada perlu lagi. Nang penting pihak pertama nang maawali ijab kabul. Jadi tadi harus baikam, kemudian menyebutkan harga. Nah, aku juali ikam barang ini seharga sekian. Harganya disebut jua. Amunnya harganya kada disebut, maka kurang syarat. Nah, wa ay yadhkural mubtadi ats-tsaman. Ini jarang jua wadah kita ya kalo. Wadah kita biasanya tukar jual tu pang sudah. Harganya jarang disebut. Munnya seandainya barangnya gonol, ya, nang besaksi, nang betanda tangan, bematrai, misalnya tanah kah, orang bejual tanah kah, orang bejual mobil kah, wadah kita masih lagi meamalakan nang ini. Nah, berhadapan lawan RT, lawan saksi, misalnya dua ikong, lalu bejual tanah, misalnya, "Aku jual tanah ini lawan ikam seharga sekian. Aku tukar seharga sekian." Itu nang terjadi wadah kita praktek nang kaya itu amunnya bandanya gonol. Nang besaksi hitam di atas putih biasanya langkap tu tak. Tetapi kalau seandainya barang remeh temeh aja, maka wadah kita biasanya apa? Tukar aja, jual aja. Nah, ini anu secara mu'tamad kurang napa syaratnya, kurang syarat jual belinya. Nah, kemudian syarat selanjutnya, wa an yudhifal bai'a li jumlatihi, dan bahwa ia menyandarkan akan jual beli li jumlatihi, kepada sosoknya, kepada sosoknya, sosok napa? Sosok anu urang nang diakati. Nah, maka amun seandainya inya diwakili untuk menjual barang atau menukarakan barang, kada boleh inya beucap, "Aku juali akan orang nang mewakili ikam." Kada boleh jar. Fala yasihhu bi'tu muwakkilaka. Kada boleh. Karena sosok nang maakadakan saat itu adalah si wakil. Nah, kada boleh jua wala nahwa yadaka, mau aku juali tangan ikam. Au nisfaka, aku juali sepanggal awak ikam. Mau kada sah. Bapak, akad nitu harus bujur-bujur disandarakan kepada sosok orang nang diakati. Sosok dari orang nang pembeli misalnya. Jadi aku juali ikam. Itu tak. Urangnya jangan disandarakan kepada nang lain. Wa an yudhifal bai'a li jumlatihi. Nah. Kemudian syarat selanjutnya wa an yaqsidal lafdha li ma'nahu, dan bahwa ia menghendaki akan lafaz, lafaz jual beli, li ma'nahu, bagi maknanya, sesuai maknanya. Maka kada sah jual beli urang nang maigau. Kenapa? Urang maigau misalnya lalu tamimpi baakad, pas takaluar di muntungnya, aku jual jar lawan ini. Ada orang misalnya anu guring lah, tapi amun jadi penderi ajaibnya menyambung. Penderi sejam tah, ya kah? Keuyuhan nang menderi aja lagi, menyambung di penderi. Jadi jar nang kawan iseng guring, oi jar, napa jar? Ini rumah situ ini dijual kah? Jar. Jual jar. Orangnya guring. Berapa jar jual? Banyak kada usah larang-larang biasanya. Ini rumah harga setengah M, song jual jar 50 juta aja jar. Orangnya guring. Oh ya kah jar, kita kasih baakad ke saya. Yo ya, ya kasih. Ayo ke situ udah baakad ya. Aku juali rumah ini lawan ikam jar seharga 50 juta rupiah. Orangnya guring. Tukarlah jar, jual jar. Di mana jar andakan anu surat tanahnya, padainya di situ ada. Pas bangun guring sekalinya nah. Ujar nang kawannya tadi. Makasih lah jar ikam tadi sudah menjuali rumah aku ini, murah banar harganya jar. Apabila kita baakad jar, pas ikam guring tadi pang jar. Sah lah jual belinya? Kada sah. Kenapa? Karena urangnya tadi kada baniat di saat maucapakan lafaz jual beli. Kadada maksud, kadada niat di saat inya baucap. Urangnya guring. Maka jar sidin salah satu syarat daripada jual beli bahwa inya apa, bermaksud atau berniat meniatakan lafaz bagi maknanya. Nah, alhasil kesimpulan di antara 13 syarat ini, ya kah, nang paling, napa, paling ditekankan yaitu masalah khitab tadi lawan menyebutakan harga di mana? Menyebutakan harga di waktu akad. Nah, ini nang kurang wadah kita biasanya dalam praktek jual beli, kita hanya berucap tukarlah jar, jual jar. Atau juallah jar, tukar jar. Nah, berarti ini secara praktek jual beli sebenarnya kada memenuhi syarat jual beli, kada memenuhi syarat ijab kabul dalam jual beli. Ambah pang napa wadah kita ni berarti ngarannya kada baakad jua lah. Secara mu'tamad itu kada dianggap akad. Nah, hanya saja ulun pernah betakun lawan guru di Tarim leh. Jadi jar ulun di daerah ulun, kada nyambat pang di Banjar, kada di daerah ulun jar ulun. Ya kah, kabanyakannya urang nitu jual beli, ya kah, pakai kalimat bi'tu ishtaraitu, ni ka situ ja. Jual lah, tukar. Kadada bebuat harganya kada, ya kah, kada bebuat ka-nya kada, nang bi'tuka, aku juali ikamnya kadada. Sah kah jual belinya nitu? Kada kah? Sigotnya ni nih, ijab kabulnya sah kah kada kah? Jadi jawab sidin, jar sidin, lamun jar sidin sebelum inya baakuran tu nah, inya betakun harganya dulu jar sidin. Berapa harganya jar? Saanu jar acil. Tukarlah jar. Jual. Sah jar sidin. Alah. Amun seandainya jar sidin sebelum tukar jual nitu terjadi, inya betakun dulu harganya, harganya berapa? Sekian jar. Hanyar diakadakan jar sidin. Jar sidin nitu masuk dalam kinayah jual beli. Dalam kinayah jual beli. Kinayah jual beli amun seandainya sigot nitu diniatakannya untuk anu, untuk jual beli, maka jatuhlah jual belinya itu. Terjadilah jual belinya dengan ijab qabul. Nah. Dan di dalam kinayah jual beli, ya kah, harga nitu kada mesti disebutakan. Dalam kinayah jual beli itu harga tu kada perlu disebutakan, tetapi cukup diniatakan dalam hati. Buka tadi I'anah, I'anatut Talibin. Dalam kitab I'anatut Talibin disebutakan bahwasanya ada khilaf tentunya antara Ibn Hajar dan Ramli. Tetapi kesimpulan daripada khilaf bahwasanya lafaz kinayah dalam ijab qabul itu, ya kah, ada nang mensyaratakan harus disebut harganya, ada nang memadahakan cukup diniati. Jadi amun di saat inya baucap tukarlah, di dalam hatinya saharga nang pian sebut tadi, maka jadi kinayah. Jadi kinayah. Amun jadi kinayah, amun diniatinya dengan kalimat tukar tadi ijab qabul, maka sah atas mu'tamad, kada mu'atah kada. Tetapi itu jual beli. Tahu lah? Ini amunnya inya kaitu, inya ijab qabul nitu dalam fikih ada kalanya ngarannya sorih, ada ngarannya kinayah. Sorih nitu jelas, kinayah nitu perlu niat. Mun sorih kada perlu niat. Aku kada beniat tadi jar menjual anu ni jar, tapi inya baucap aku jual lawan ikam barang ini seharga sekian. Biar inya kada beniat, jatuh jual belinya. Sorih ngarannya. Amun kinayah, kinayah nitu kada jatuh jual beli kecuali inya niatakan jual beli dalam hatinya, hanya jatuh. Nah, praktek jual beli kita itu kada kawa nang tukar jual banar aja tadi. Tukarlah, jual. Itu kada kawa masuk di dalam sorih. Ya kah? Perlu niat. Itu nang pertama. Jadi amunnya kita baakad tukarlah jual jar. Napa nang perlu di situ? Niat. Niat menjadiakan kalimat tukar jual sebagai ijab qabul. Sebuting. Nang kedua, niat menyebutakan duit atau barang tukaran tadi berapa harganya. Karena itu tadi jar nang jawaban dari guru kita tadi, ya kah jar sidin, amun disebutakan harganya jar sidin bedahulu, maka ijab qabul nang tukar jual tadi jadi kinayah. Sah jar sidin jual belinya. Nah, karena itu sebahagian orang menyebutakan apa jar? Anu, aku jual lah seadanya jar, betambah seadanya nitu. Itu ta takdir menyebutakan harga jua ta lah. Artinya seharganya modelnya, seharga sambil di hati berapa harganya misalnya sekian. Itu jadi kinayah jual beli. Nah, ala kulli hal. Nah. Habis. Kemudian di sini ada faedah disebutakan oleh pengarang di dalam ta'liq tu faidatan. Di situ sidin menyebutakan dua faedah. Faedah pertama pembagian akad, faedah kedua tentang khiyar. Pembagian akad ngini bagus untuk penuntut ilmu, baca aja sorangan faedahnya. Intinya akad dibagi sidin kepada tiga bagian. Ada istilahnya lazim minat tarafain, ada jaiz minhuma, ada jaiz min ahadihima, lazim minal akhar. Ini istilah ini kita terangakan. Lazim minat tarafain itu maksudnya mengikat dari kedua belah pihak. Apabila seseorang melakukan akad, lalu akadnya termasuk nang di dalam sini lazim minat tarafain, maka maksudnya mengikat dari kedua belah pihak. Arti mengikat dari kedua belah pihak, kada boleh lagi rujuk, kada boleh lagi membatalakan akadnya, mempasah akadnya, kada boleh. Lazim minat tarafain. Ada akad nang bulih dipasakh dari kedua belah pihak. Bulih kada jadi, bulih. Ada jua akadnya. Nah, ada nang lazim min al, jaiz min ahadihima lazim min akhar, ada nang bulih sebelah pihak aja nang membatalakan, ada nang lainnya kada bulih membatalakan. Jadi akad tu ada nang mengikat dari kedua belah pihak, ada nang kada mengikat, ada nang mengikat ke sebelah pihak aja, pihak nang lain kada mengikat. Di sini disebutkan sidin fal awwalu watsani watsalits lah. Fal awwalu tu berarti nang mengikat, watsani nang kada mengikat, watsalits nang bapalih tadi. Di antara akad nang mengikat yaitu jual beli kalau tidak ada khiyar. Lamun kadada khiyar, maka di saat itu jual beli mengikat. Jual beli mengikat. Kalau seandainya ada khiyar, maka masih di tahap tidak mengikat. Paham lah? Jadi misalnya orang jual beli, lalu inya kada bekhiyar syarat, kada bekhiyar aib, khiyar aib, aibnya kadada di barang itu, aibnya bagus, aibnya bagus, barangnya bagus ke tanpa aib. Kemudian inya kada bekhiyar syarat, kemudian kada bekhiyar majelis, maka di saat itu akad jual belinya mengikat, kada bulih, kada kawa difasakh. Si pembeli kada kawa kada jadi, penjual pun kada kawa kada jadi. Ngarannya akadnya lazim minat tarafain. Nah, di sini banyak di sini sebutakan sidin. Ya kah? Baca ini untuk faedah buat gasan bubuhan apa? Talibul ilm, pondokan. Ha. Nah, munnya kita membaca tunggal butingan ini, ya kah? Anu, panjang. Nah. Nang penting di sini ada faedah nang kedua, yaitu masalah khiyar. Kesimpulan, khiyar dibagi oleh ulama kepada tiga bagian. Ada khiyar ngarannya khiyar majelis. Ada ngarannya khiyar syarat. Ada ngarannya khiyar aib. Khiyar itu sendiri adalah hak pilih seseorang. Hak pilih seseorang nang baakad, yang mana kalau inya memberlakukan hak pilihnya tadi, inya bulih menarik napa? Menarik barang nang inya jual dan menarik duit nang inya keluarakan. Artinya membatalakan atau memfasakh akad. Jadi khiyar, hak pilih orang nang berjual beli, nang dengan hak pilih tadi inya kawa membatalakan akad. Nah, hak pilih pertama di dalam akad dingarani khiyar majlis. Khiyar majlis berlaku, ya, khiyar majlis berlaku pada setiap akad muawadah mahdah. Akad muawadah mahdah. Nya akad muawadah ni, oh, dianuakan pulang napa? Panjang pulang lah. Muawadah ada ngarannya mahdah, ada ghair mahdah. Muawadah mahdah, jual belinya napa? Akadnya rusak dengan sebab rusaknya barang atau rusaknya duit, rusaknya saman. Amunnya ghairu mahdah kada rusak. Ala kulli hal, intinya jar sidin khiyar itu berlaku pada jual beli. Habis ai, itu aja tah ringkasnya tah. Nah, dan khiyar majlis ngini berlaku selama urang nitu berada di tempat akad. Berlaku selama inya ada di tempat akad, di lokasi akad. Maka kalau seandainya seseorang bapisah badan dari tempat inya baakad, gugur khiyar majlisnya. Karena itu jar sidin di dalam kitab, wa yasqutu bil furqati bil badani urfan, dan gugur dengan berpisah badan secara uruf khiyar majlis. Karena itu riwayat jar bahwasanya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, amun seandainya sidin tah batukar barang, kahimungan lawan barang tadi, kahimungan lawan barang tadi, ya kah, biar kada dibatalakan lagi barang tadi oleh si penjual nih. Nya kan selama kada bapisah, kawa membatalakan penjual, ya kalo. Jadi si Abdullah bin Abbas kahimungan lawan barang tadi, keluar sidin pada toko tadi. Sudah tuntung baakad, keluar. Tuntung keluar, bubulik sidin pulang baasa ke toko tadi. Gasan apa tujuannya? Menggugurakan khiyar majlis. Itu dihilahi sidin. Ya kah? Kenapa? Karena khiyar majlis habis dengan sebab berpisah badan. Habis dengan sebab berpisah badan. Gugur dengan sebab berpisah badan. Jadi munnya kita handak anu, cuma jarang jua pang berlaku khiyar majlis ngini wadah kita, ya kalo. Cuma munnya kita handak biar git kita langsung sudah tukar, sudah tuntung baakad jual beli, langsung ambil barangnya, keluar dari tempat tadi, selesai. Jangan bertahan di situ, bertahan di situ kalau pina berubah pikiran penjualnya, ah, kada jadi jar aku jual ikam, boleh nya membatalakan, boleh. Nah. Nah, gugur khiyar majlis dengan berpisah badan atau dengan memilih mengikat jual beli. Contoh, ini si penjual lawan si pembeli beucap, anu, kita kada usah bekhiyar majlisan gin lah, jar. Ujar si penjual lawan pembeli nih, aku tukar, jar, anu, aku jual, jar, barang ini seharga sekian. Aku tukar, jar, barang ini seharga sekian, dan kita gugurkan bersama-sama khiyar majlis kita. Jadi biar inya lawas di toko situ, kada kawa lagi inya bekhiyar majlis, kada kawa lagi membatalkan akad. Alah. Jadi khiyar majlis bisa luput dengan memilih menggugurakan atau melazimakan, mengikatakan akad tadi. Nah. Nah, ini khiyar majlis berlaku selama urang nitu berada di lokasi akad. Khiyar nang kedua itu khiyar syarat. Khiyar syarat ngini, ya, berlaku selama maksimal nih waktunya selama 3 hari. Ini terjadi wadah kita rancak. Napa nah? Urang tuha nukarakan baju misalnya gasan anak, anaknya kada umpat, anaknya di rumah. Jadi jar ibu-ibu misalnya, ini aku tukarlah barang ini jar seharga sekian, jar. Cuma, jar, amun seandainya anakku kada katuju, jar, lawan barangnya, atau misalnya kada pas, jar, ya kah, bajunya, nah, kena aku bulikakan lah, jar. Ini boleh nih ngarannya khiyar syarat. Tapi khiyar syarat ngini maksimal 3 hari, mun labih pada 3 hari kada boleh. Maksimal 3 hari. Mun seminggu, ya kah? Ini pasar napa nih? Pasar napa ngarannya nang urang seminggu sekali nih? Urang barak pasaran nih biasanya nih. Kan buka seminggu sekali aja. Kena ini minggu dudi kena surang bulikakan jar. Nah, ini kada khiyar syarat ngarannya. Khiyar syarat jatahnya 3 hari, maksimal 3 hari. Nah, boleh kedua belah pihak memberlakukan syarat ini, boleh untuk salah satunya aja. Boleh untuk salah satunya aja. Tapi amunnya untuk salah satunya aja harus kesepakatan dari kedua belah pihak. Alah. Jadi misalnya jar penjual dan pembeli, iya kah? Anu, amunnya aku, jar, amunnya aku, aku kada handak lagi pang maambil barang ini, jar, ujar penjualnya. Cuma lamun ikam handak tadi nang anu, mempas-pasakan tadi, aku bari waktu 3 hari, jar. Ya kah? Nah, maka gugur khiyar syarat tadi dari penjual. Karena inya bapadah, aku kada handak, jinya, kada handak lagi lawan barang ni. Tapi masih berlaku gasan si pembeli. Iyalah. Jadi inya bulih untuk khiyar syarat ni bulih untuk kedua belah pihak, penjual dan pembeli. Bulih untuk salah satu pihak aja, tapi harus disepakati oleh keduanya. Seperti nang tadi kita contohkan. Beda misalnya kaya di wadah kita di pasar sini. Ya kah? Amunnya kita nukar baju misalnya atau napa, ulun pengalaman nukar baju buhan binian nih, di mana di pasar sini. Anu, handak bejanji mun kaya khiyar syarat tadi. Kena dilihatakan misalnya 2-3 hari misalnya, ya kah? Handak dibulikakan. Jar urang penjualnya, nah jar kami jar amun seandainya sudah transaksi di toko sini kada bebulikan lagi. Ya kah, kada menerima lagi untuk napa? Untuk dibatalakan. Kecuali pian behurup barang jar. Behurup barang. Jadi duitnya tetap, misalnya tenukar misalnya 200 ribu, 200 ribu, 200 ribu ini kada mau lagi membulikakan. Di pasar kita sini modelnya nih, contohnya nih. Tapi amun handak behurup barang bulih inya. Itu pun dijanjinya jangan lebih dari 3 hari misalnya. Nah, ini lain khiyar napa nih ngarannya nih? Ini lain khiyar syarat ngini nih ngarannya nih. Mun khiyar syarat tu membatalakan sama sekali. Ada nang ini napa ngarannya nih? Khiyar manggal. Bulih aja jar, mau bulih aja jar behurup barang. Cuma akadnya apa duitnya tetap wadah inya, kada bulih lagi diambil, kada bulih lagi. Itu praktek nang ada di wadah kita nang gitu tah. Adapun khiyar syarat tadi ini membatalakan akad sama sekali, ini kada jadi lalu duitnya diambil, barangnya dibulikakan. Nah. Nah. Syaratnya sabuting. Khiyar syarat ngini nang tadi kada bulih labih dari 3 hari. Kamudian barangnya kada rusak di salama 3 hari tadi. Amunnya barangnya barang nang mudah rusak, kada sawat 3 hari rusak sudah barangnya, maka kada bulih makai khiyar syarat nang 3 hari tadi, kada bulih. Contoh misalnya urang nukar napa? Nukar makanan, makanan kan mudah basi. Ya kada? Mudah basi. Lalu misalnya anu jar, ulun bawai ke rumah dulu jar, munnya seandainya katuju jar urang rumah jar. Ya kah? Anu ulun tarusakan jual belinya, munnya kada tuh kena 3 hari kena bulikakan aja jar. Basi. Iyalah. Nah, kada bulih. Nah, jadi syaratnya, syarat khiyar syarat itu barangnya tidak rusak selama 3 hari. Munnya rusak kada bulih khiyar syarat. Nah. Nah, khiyar ketiga ngarannya khiyar aib. Khiyar aib ngini berlaku pada barang nang kita tukar, barangnya ngini ada kecacatan, tapi kecacatan bawaan dari penjual. Kecacatan bawaan dari penjual. Bukan kecacatan nang datang di wadah kita. Munnya barangnya cacat gara-gara kita, itu kada kawa pakai khiyar aib. Jadi cacatnya nitu dari penjual, hanya saja penjualnya imma kada tahu, imma disembunyiakannya. Nang urang bejualan tu bagus tarus, kadada nang kada bagusnya. Bagus tarus, sakalinya dibawa ke rumah, hanyar anu rusak. Ya kah? Nukar sepeda motor. Bagus banar penampilannya, bediko gitu, urang bagus. Ya kah? Padahal nukar inya di manakah bakasnya dapat barang tu, di planet manakah? Ya kah? Sudah nah, kada kawa bejalan lagi, bakarak banar sudah. Masukannya dalam bengkel, baikinya. Asal mau bejalan ha. Didikunya sedikit nah. Hanyar 2-3 hari dibawa bulik kendaraannya, kada mau bejalan lagi. Bawa ke bengkel, jar bengkel ngini pian tahu lah, ini mesinnya ngini mulai zaman jahiliyah. Ya kah? Aib, aib, ada aib. Aib dari mana? Dari penjualnya. Dari penjualnya. Bah, bulih lah inya membulikakan? Bulih. Napa ngaran khiyarnya? Khiyar. Nah, khiyar aib ngini kada babatas 3 hari, 4 hari, kada. Selama inya menemukan aib tadi, aibnya nitu bersumber dari penjualnya, boleh dibulikakan. Tapi syaratnya sebuting, balakas. Syarat khiyar aib harus dibulikakan balakas, sesegera mungkin. Jangan ditunda-tunda. Amun ditunda-tunda, lucung khiyar aib. Arti lucung lah, kada berlaku lah. Inya menemukan aib, kecacatan pada barangnya hari ini, misalnya melihat barang, melihat kecacatan pada barangnya, ya kah? Sakalinya anu isuk gin jar, anu koler sorang hari ini aja anu napa ke tempatnya. Nah, hilang khiyar aib nih, hilang, hilang khiyar aib. Ya kah, khiyar aib itu dapat diberlakukan, dapat anu, dapat berlaku amun seandainya di saat dapat si aib tadi langsung inya bulikakan barang tadi kepada penjualnya. Amun ditunda maka hilanglah khiyar aib. Nah, itu kesimpulannya nang ada di dalam sini. Nah, Nah, di sini disebutkan sinilah, wa hadzal khiyaru fauriyun fayasqutu bit ta'khir bila udhrin. Dan khiyar ini, ini khiyar aib fauri. Ini bersegera. Fayasqutu bit ta'khir, maka gugur ia dengan sebab mentakhir, dengan sebab melambatakan, bila udhrin, dengan ketiadaan udzur. Mun kadada udzur lalu dilambatakannya, kada anu, gugur napa khiyar aibnya. Wa yu'tabarul fauru adatan, dan dianggap, diiktibar bersegeranya itu sesuai adat. Fala yadurru aklun wa salatun masalan dakhala waqtuhuma. Maka tidak mudarat makan dan salat umpamanya yang telah masuk waktu keduanya. Inya melihat aib, kecacatan pada barangnya, pas urang waktu sumbahyang, ijinya hadang dulu, sumbahyang dahulu. Ya, tuntung sumbahyang, hadir makanan, makan dulu, kada apa-apa. Dihalat makan, dihalat sumbahyang, kada apa-apa. Tapi sisanya selama inya dapat menukarkan sesegera mungkin, wajib inya bulikakan. Wallahu a'lam. Karena habis ini ada pembahasan bagus jua nih, pembahasan ngarannya bai'ul uhdah. Kena insyaallah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابتنا في ديننا مع أهل القطر والأنثى والذكر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسأل في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.